Halo semuanya, balik sama gue, Luis di Kenai Tadi. Jadi di video kali ini, gue pengen melunasi hutang gue, yang dimana di video gue waktu nge-review VX64 wireless, gue sempat bilang kalau misalkan gue pengen bikin video modifikasinya si VX64 itu. Cuman, karena niatnya baru ada sekarang, dan ya akhirnya baru kebikin sekarang, jadi ya udah kurang lebih hampir setahun lalu modifikasi baru gue kelarin. Dan jadi mohon maaf, cuman memang gue di video yang itu gue nggak bilang juga sih mau kapan. Cuman intinya ya sekarang baru jadilah modifikasinya. Nah, jadi yang akan gue modifikasi itu, tadi gue bilang kalau misalkan gue akan memodifikasi si Vortex Series VX64 Bluetooth. Nah, memang si VX64 Bluetooth ini konon katanya gaib alias nggak pernah restock lagi setelah batch yang pertamanya itu rilis. Nah, kebetulan gue punya, jadi ya gue modifikasi aja sekalian. Jadi yang kalau nggak salah yang sekarang bisa dibeli itu cuman yang versi VX64 LED atau yang versi kabelnya aja. Jadi kalau kalian pengen yang Bluetooth, harusnya sampai video ini naik dia masih belum restock harusnya. Cuman gue sempat denger info kalau misalkan dia bakal restock lagi sebenarnya, cuman ya masih nunggu entah apa. Kalian tungguin aja lah dari mereka. Gue kurang paham juga soal stok-stokan. Oke, jadi kenapa gue memilih si Vortex Series VX64 ini jadi modifikasi? Karena secara layout bisa dibilang dia yang paling gampang dimodifikasi kalau dibandingkan sama keyboard-keyboard lokal lainnya kayak Neuro N1, lalu N2, terus ada Kodo Arcadia, terus ada M71 sama M84. Semuanya itu modifikasinya paling gampang atau paling luas itu adalah si VX64 ini. Jadi alasannya karena si Vortex Series VX64 ini pertama adalah basisnya si GK64XS dan dia layoutnya 60%, dan layout screw hole atau layout baut-bautnya itu kurang lebih sama dengan keyboard-keyboard 60% lainnya kayak si Vortex Poker, GH60 dan sebagainya. Jadi si VX64 ini bisa menggunakan casing-casingnya DZ60, terus GH60 juga bisa, Poker juga bisa. Jadi ya si Vortex Series VX64 ini bisa menggunakan casing-casing maupun plate aftermarket dari keyboard-keyboard lainnya. Sedangkan keyboard-keyboard yang lainnya, keyboard-keyboard lokal lain itu biasanya paling cuma bisa ganti case akrilik atau case tray mount yang lainnya, dan kalau nggak salah plate-nya juga lebih susah. Sebenarnya bisa, cuman lebih susah aja karena kita harus desain sendiri dan segala macam. Sementara si VX64 ini ya ibaratnya pas semua parts-partsnya itu udah tersedia dan kita tinggal beli dan kita tinggal pasang ke keyboard yang akan kita pakai si Vortex Series VX64 ini. Nah, jadi kurang lebih seperti itu alasannya kenapa gue memilih si Vortex Series VX64 ini. Karena ya pada dasarnya bahan-bahan atau partsnya itu gampang dicari. Terus ya pilihan opsi case dan juga plate-nya juga banyak bahannya. Ada polikarbonat, ada alu, ada brass, terus ada polikarbonat segala macam. Semuanya tinggal dibeli dan tinggal dipasangin doang gitu. Dan sementara untuk casing-casing lain kayak alu itu belum ada, terus plate juga bahannya juga masih terbatas dan mostly bahkan masih menggunakan bahan plate yang sama kayak bawaannya. Bawaannya itu kalau nggak salah keyboard lain tuh masih menggunakan SS plate gitu. Jadi agak ribet lah. Sementara si VX64 ini banyak pilihan bahan plate-nya. Dan kurang lebih seperti itu alasan kenapa gue memilih si VX64 ini jadi pilihan gue untuk modifikasi. Oke, jadi yang pertama untuk case-nya di sini gue menggunakan TOFU 60% aluminium CNC dari KB Defense. Ini sebenarnya casing yang sama persis dengan N Pro 2 gue yang kemarin pernah gue pakai juga di video gue yang sebelumnya. Cuman karena N Pro 2 itu masih solder jadi ribet gitu ya. Jadi gue pindahin ke VX64 ini karena dia dual shop, jadi mau cabut pasang switch lebih gampang. Dan kenapa gue pilih alu? Karena pada dasarnya gue pengen build keyboard dengan switch tactile dan gue pengen bikin yang kaku gitu. Karena gue udah agak bosan dengan keyboard yang fleksibel karena dari kemarin gue lebih stick ke linear. Jadi gue pengen bikin yang lebih kaku aja gitu, makanya gue pilih si aluminium TOFU 60% ini. Dan buat harga sendiri dia itu harganya di 88 USD. Jadi kalau misalkan dirupiahkan dan sampai ke sini tuh harusnya sekitar 1,5 jutaan. Nah, biar nggak terlalu besi-besi amat, di sini plate-nya gue menggunakan bahan polikarbonat. Kenapa gue nggak pilih alu atau brass? Karena kalau misalkan gue pakai alu atau brass nanti jatuhnya bakalan lebih kaku lagi. Jadi ya gue memutuskan untuk polikarbonat aja karena gue juga penasaran, karena si polikarbonat ini gue belum pernah coba kalau di plate keyboard seperti apa. Dan dia bahannya kelihatannya lebih fleksibel lagi dibandingkan dengan akrilik gitu. Jadi ya gue memutuskan untuk pakai si bahan polikarbonat ini untuk di plate-nya. Dan untuk harga sendiri dia harganya di sekitar 300 ribuan. Nanti seperti biasa linknya ada di deskripsi. Kalian bisa cek aja kalau misalnya kalian pengen bikin juga pakai bahan. Lalu untuk switch-nya, berhubung gue lagi pengen build dengan switch tactile, jadi pilihan gue jatuh kepada Durock T1. Ini mana gue pribadi udah coba dan gue pribadi ternyata cukup suka dengan si Durock T1 ini.
Dan gue cukup suka karena bottoming outnya cukup nendang dan feel dari tactility-nya gue juga suka. Jadi gue pilih si Durock T1 ini. Dan dia beratnya itu di 67 gram. Jadi kalau misalkan kalian terbiasa sama Brown Switch ya tentu aja si Durock T1 ini bisa dibilang cukup berat kalau dibandingkan sama switch tactile kayak Brown gitu. Dan ya kurang lebih ini harganya sekitar satu switchnya 8.000. Berhubung buat build-nya si VX64 jadi gue belinya sekitar 70 switch dan harganya harusnya sekitar 600 ribuan nah kalau ditotalin. Nah tapi berhubung si Durock T1 ini bukan switch yang langsung enak gitu kalau dipakai, jadi kita harus melakukan sedikit modifikasi dulu baru enak. Di sini gue menambahkan TX switch film. Ini dia switch film yang ditaruh di sela-sela bottom housing sama top housing. Dan kenapa dipakai ini? Karena supaya si wobble-nya itu bisa berkurang karena si bawaannya Durock T1 ini dia ini cukup wobble dan butuh switch film supaya wobble-nya lebih berkurang bisa dibilang. Selain itu, Durock T1 ini juga gue loop dengan Krytox 204 supaya lebih smooth dan suaranya lebih oke kalau dibandingkan sama stoknya. Dan berhubung si VX64 ini dia total key-nya ada 64 berarti ya gue ngeloop sebanyak 64 kali si Durock T1-nya. Jadi kurang lebih kayak gitu. Lalu yang terakhir untuk keycap saya di sini gue menggunakan Taihao Midnight Sun Cubic. Nah, kenapa gue milih Taihao? Karena ya Taihao gampang dicari di Indo. Lalu yang kedua, gue suka dengan colorway-nya dan paling harganya juga nggak terlalu mahal. Jadi ya gue pilih si Taihao ini. Dan paling ada satu problem, yang dimana berhubung si Vortex Series VX64 ini dia shift kirinya itu 2U. Jadi ya di sini karena si Taihao juga nggak nyediain shift 2U, jadi gue mau nggak mau ganti pakai angka 0 dari numpad yang panjangnya juga 2U. Jadi ya kurang lebih shift kirinya seperti ini. Memang agak beda, jadi shiftnya beda sendiri gitu, nggak ada shiftnya. Cuman ya buat gue masih nggak ada masalah. Lalu selain itu di bagian row kanan bawah dari VX64 ini dia juga satu semua. Jadi untuk bagian event dan menu itu si Taihao juga nggak sediain. Jadi gue ganti pakai blanky cap. Nah selain itu shift 1U-nya juga si Taihao nggak sediain. Jadi di sini gue pakai Artisan keycap dari Zoocaps yang burung kayak gini. Dan ya kurang lebih seperti itu untuk keycapnya. Dan di sini paling gue pengen ngasih tips sedikit. Kalau misalnya kalian pengen membeli sebuah keycaps, ada baiknya kalian tahu dulu compatibility-nya dengan keyboard atau layout keyboard kalian supaya nanti pas kalian beli kalian nggak perlu ribet untuk nyari atau nyocokin kira-kira keyboard kalian layoutnya kompatibilitasnya akan cocok dengan keycap yang kalian beli atau enggak. Lalu selain itu si Taihao Midnight Sun Cubic itu dia profilnya cubic, jadi dia itu lebih tinggi dibandingkan dengan OEM profile dan juga Cherry profile. Dan selain itu dia bahannya ABS double shot dan untuk harga 600.000 kualitas ABS double shotnya menurut gue udah cukup baik. Dan selebihnya untuk stabilizer di sini gue menggunakan cherry plate mount yang udah gue clip, udah gue band aid dan juga sudah gue loop dengan Permatex. Jadi kurang lebih seperti ini penampilannya. Secara fisik sih paling gue cuman agak risih aja sama shift 2U kirinya. Paling ya gue mesti nunggu sampai Taihao setidaknya bikin shift 2U cubic profile yang colorway-nya kayak gini. Tapi kalau secara typing feel, gue pribadi udah puas banget dengan kombinasi case alu dengan plate polikarbonat yang dikombo dengan switch Durock T1. Karena feel-nya cukup kaku dari case alunya, tapi nggak kaku-kaku banget karena plate-nya dari polikarbonat. Jadi buat kalian yang pengen keyboard yang feel-nya kaku tapi nggak terlalu besi banget, mungkin bisa coba plate polikarbonat ini. Switch-nya juga gue udah cukup puas, yang penting switch film dan loop itu wajib banget menurut gue di Durock T1 ini. Dan loopnya kalau bisa pakai Krytox 204 aja. Karena kalau tactile pakai Krytox 205 kayaknya bakal ngeredam si feel tactile dari switchnya. Nah, buat kalian yang penasaran sama harganya, jadi kalau misalnya dihitung-hitung semuanya ditotalin mulai dari keyboard, case, plate, switch, keycap, dan segala macam mungkin totalnya sekitar 2,5 sampai 2,6 jutaan belum termasuk sama beli loop gitu. Karena loop urusan lain. Jadi kalau lebih harganya seperti itu, jadi buat kalian yang mungkin pengen custom keyboard, kalian bisa mengambil beberapa referensi dari sini. Jadi kalau misalkan kalian budgetnya mungkin nggak nyampe ke 2 juta, ya kalian mungkin bisa potong di bagian yang lain. Dan kurang lebih seperti itu, tapi kalau kalian yang budgetnya mungkin nyampe, ya kalian bisa mungkin mengambil referensi dari sini. Nah ini sebenarnya video iseng-iseng aja sih, karena ya namanya juga VX64, kemarin gue sempat janjiin untuk bikin video modifikasi, ya akhirnya
gue modif aja, dan berhubung si tofunya juga lagi nganggur, jadi ya udah gue bikinin keyboard aja gitu, karena gue biasanya pakai Alice juga sebenarnya. Oke, jadi gue rasa itu aja untuk video kali ini. Seperti biasa, kasih tau gimana pendapat kalian di kolom komentar di bawah. Like dan share jika bermanfaat, lalu follow semua sosial media kami di Facebook dan Instagram, lalu join komunitas kami juga di Discord dan juga lain open chat, semua linknya ada di deskripsi. Yang terakhir, jangan lupa untuk subscribe. Gue Luis dari Keren Tech ID. Sampai jumpa di video berikutnya.